rimchaksoa sakantinan ia da·al ia baganona anga re·bara ian jeko aganangode ia damsa kangkil baganona anga re·baa. Ian bilsi gnirangni bagan ong·a. Iano anga nina gita re·baa, na·song angni video-o last-ona bansotgipana nidobo aro sawa skanggipa ong·genchim, angni video-ko kasapae like ka·bo aro subscribe ka·pachina pilaknan nikgipa sakantinan mol·mol. Ia kangkil bagan. আগতে আহিব লাগিছিল আপুনি। Ian bagan nokgipa, ia baganona changa re·bara ian bagana donga. Iako gital ong·a, bilsi gnirang ong·kuengana, chonchonenga bolrang na·song nikna gita man·a. Aro ino chonchongipaba da·o bini aganade ge·taienga ia bagano aro bari manchaba bini dongtaia. Anga ia baganiko aro anga ba·riko anga nokoniko anga mesoktaenga. Ia bini nok ong·a. Ian jeko da·si mesokenga, bini bimungara Bahul Rabha ong·a. Ia sensapanio bisong ia nokkoba nike ge·aha. Ian bini aganade iade Kashmiri ine agana. Kashmiri aro dingtang dake bimung dong·a ine agana. Ian gasue bite nangenga ia da·o iade ia February last last-o minggenenga. Da·ode an·cha jaman sakgipa jat ong·a ia. Indake bite nanggipakode anga skanggipa anga iako nikchenga bisongni bari aro bagano iasa. Manon kangkilkode pangnanchan bajaro ra·bakosa nikaiasim, ba bajaro palakosa nikaiasim. Dake bagankode skanggipa angaba da·osa nikchengkuenga, inasa anga on the spot na·songna iako mesokenga. Ian kangkil bagan ong·a, aro anga iako video-ko dingtang part-rangba tariasim, anga iako aro dingtangmancha special dake iako tarigen ia. Ian gasugipa ong·a, ia chonchongipa bolo nangenga bite dake gasue nangenga ian, ka·mao dake mande napnancha neng·taia chonchongipa ia a·ona dake nangenga, a·o dake dongkuenga, a·oni dake akna man·gipa biapsa ong·e da·o. Dake bolko dake taria. Dake chonchone dake taria, dake nikenchimode dal·a ong·ja. Ian dake iarangko chonchona bolrang da·o dakesa akna man·enga. A·oni nanggaha gita daka. Abari gabri a·oni dong·enga, a·oba nangenga. Dake chonchongipa bolo bite nanggipa, skanggipa da·o an·chingni da·si agana ia North East-o da·oba UP Bihar nanggipa an·ching Garo Hills-ni sambao indake border area bilsi gnisan ong·kuenga da·o bolrang chonchonkuenga. Ia na·song nikna gita man·a, bolara nika dalkuenga da·ora bilsi gnisan ong·a aro bini dingtangmancha paksasi da·o bini ge·giparaba chonchonkuenga unoba biterangde nangna a·bachenga maini uara gorom type-o ia bolara ong·a. Iako mesokenga anga ekai. Iarang gasue biterang iarang bijak dongesa bang·en nikja, indiba mikron sinika ong·ode bilongen bang·a iarang dake gitchak gitchak apple dake type. Ia, dake. ইমান কাটা সেয়া, ঘন সেয়া ভাবিলে উৰাই না, থৰাই নাই না। উঠেছে না? হ্যাঁ। মানে ৰঙা ৰঙা হ'ব লাগে না বগা হ'ব লাগে? বগা হ'ব লাগে। বগা, ৰঙা। Nokgipani agane gitade ino mamungkoba on·kuja ine agana bia, indake naturally dake ong·a. Maini an·ching nikna gita man·a, ba Garo Hills region ong·ode bang·batan dake se·ring rikamrango, dake rama rikrangoba, dake dara rikamrango an·ching naturally dake kangkilrang bol bite nangara dake ong·a. Uan apsan dake ia an·ching iko sapgenchim ong·ode an·ching ia bolara ga·sugen, main Garo Hills gimikon dake dake sirikamrango ba dake biap donggiparang ong·ode ian ga·sue bite naturally gita ong·a. Iara kiti ka·na gita bilongen ong·gen ian nikna gita man·a dake bite angara aio man·gipa dake nika. Iara angara tarigenchim ong·ode mane ong·gen ong·e. Iara siringkam dake, ba dake sirikam dake ong·a ia biapara dake sari dakesan ong·a ia uano bia iako ge·a iara ga·sue nika ua bolni lara iarangko nikchimode a·oni nanggipa bite dao dake ong·enga aro an·ching ma·sina gita man·a. Kangkilni bolara maidake su·a ba dal·a, uandake apsan dake ong·genchimode baitarango ong·gen iani bite dao sonchongkuenga dao aro biteba bina aganani gitade ina bate dal·gen, a·srangko on·genchim ong·ode. Ian natural ong·ani gimin dao mamungko on·jani gimin ia biterang sonchongkuenga ba uarangko urea ba dingtangrangko on·genchim ong·ode biteba dal·batgenchimna ineba kali mingsa ua ong·a, ua cha·ani jaoji gita siachim uandake ong·ja dakgipako bisongna sawa skigiparangko aganana indaode ia bitede naturally ong·a ba anga saeba nijok ukora apple-rangni toa gita dake ong·enga. Iarangko na·songna anga on the spot na·songna iarangko mesoktaienga. Iarang na·song nikna gita man·gen. Iarangko anga mesokenga iakai maidake nangengachim. Badi badi dao sonchongkuenga dao nake tangsek tangsek ong·gipa dao sonchonenga badi badi dal·enga dao. Iarang dal·kujenga bial dal·na mikkang iarangde daosa daldrimotong ong·engarang daosa gitchak gitchak dake ong·e iarangko na·song nikna gita man·enga. Sonchongkuenga iarang nikna gita man·a. Daosa dal·enga badibakode, badigipade minkuenga. Iarangnikode badibakode bia ake paltoka ine agana. Iarang dao iarangko biteno bang·jaenga. Iarang ake paltoka ine aganenga. Kuntil 2 kuntil 3-rangkode paljok ine bia agana. Dao ian dake dimingba iarango bite dongkuenga. Iarangde daoba indiba komikuenga. Nan skang paljok ine agana. Anti 2 anti 3-rang ong·enga palaniko dake agana dade iarango komijok aro skang bite bang·kuenga. Ian bahul a·ba ong·a, bini songara Senchapani, daoba bia palenga, daoba biterang bang·kuenga, kg 100 prak dake palenga, na·song ra·ena gita man·engenok. Ia songara Senchapani, ian Mindi Ra·ma ong·aia, uno contact ka·emung ra·na gita man·gen. Aro angni video-ko saksaki niani mitelbejok aro bonsote anga mol·molska angni channel-ko ka·sapae subscribe ka·pabani mung da·alni video-ko inon donaha, pilakkon mitelbejok.